K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Chek'e reetal, laa'in texintaqla jo'eb' li karneer sa' xyanqeb' laj xojb'. Chiwanq b'i' eena'leb' jo'kaqex eb' li k'anti' ut tuulanaqex jo'kaqex eb' li mukuy. Chekolaq eerib' chiruheb' li tenamit xb'aan naq texq'axtesiiq sa' ruq'eb' li xninqal ru aj raqol aatin ut texrapje'q sa'eb' li ch'utleb'aal kab'l. Texk'ame'q chiruheb' li awab'ej ut eb' li ninqeb' xwankil sa' ink'ab'a' re naq teech'olob' li yaal chiruheb' jo'wi' chiruheb' li maak'a'eb' xpaab'aal. Ab'an naq texq'axtesiiq, mixik eech'ool chi xk'oxlankil chanru malaj k'aru teeye, xb'aan naq taak'ehe'q eere sa' li honal a'an k'aru teeye. Moko laa'ex ta tex'aatinaq, a' b'an li xMusiq' leeYuwa' taa'aatinaq chi xtz'uumal eere. Li asb'ej tixq'axtesi chi kamsiik li riitz'in, li yuwa'b'ej a' li ralal, ut eb' li alalb'ej te'wakliiq chi xkamsinkil li xna' xyuwa'. Chixjunileb' li xik' te'iloq eere sa' ink'ab'a', ab'an li tixk'e xch'ool toj sa' roso'jik, a'an taakole'q. Naq te'raj eerahob'tesinkil sa' li tenamit a'in, elelinqex ut ayuqex sa' jalan chik. Ut wi aran te'raj ajwi' xb'aanunkil eere chi jo'kan, ayuqex sa' jalan chik. Relik chi yaal ninye eere: maji'aq teechoy xb'eeninkileb' li tenamit sa' xsutam Israel naq tol'elq li K'ajolb'ej. Raatin li Qaawa'. Oxuwak chi xpuktesinkil resil li Jesus, rik'in laatrujuk chi maatan xk'ehom qe li Yos. Li Yos chiqix chiqu sa' b'een, li maa'us ink'a' taanumtaaq sa' qab'een. Q'axaqex xsantil musiq li Yos, sa' qab'een laa'o ralal xk'ajol. Us ta wank rahilal ch'a'ajkilal sa' li qayanqil, mok'oxlak li Yos toxtenq'a xq'axb'al chixjunil. Li Yos chiqix chiqu sa' b'een, li maa'us ink'a' taanumtaaq sa' qab'een. Q'axkaqex xsantil musiq li Yos, sa' qab'een laa'o ralal xk'ajol. Li Jesus kixk'ul ajwi' chaq naab'al li rahilal, kixpuktesi chaab'il esilal, ink'a' kixxuwa. Li Yos chiqix chiqu sa' b'een, li maa'us ink'a' taanumtaaq sa' qab'een. Q'axkaqex xsantil musiq li Yos, sa' qab'een laa'o ralal xk'ajol. Qachapaq qakrus ex komon jo' xye li Jesus, li ani taqil taqenkil milok chik chirix. Li Yos chiqix chiqu sa' b'een, li maa'us ink'a' taanumtaaq sa' qab'een. Q'axkaqex xsantil musiq.